Qualitonali, bonito día, beautiful day. Notuca, Matlacti, Juan, Ome, Coat, Miguel. Mi nombre es 12 Serpiente Miguel. My name is 12 Snake Miguel. Um, we go to the Iron Temple, uh, pray to the Iron Gods so they can bless us with the gains. And we're back here in my garage to read you some náhuatl. Nos vamos al gimnasio a hacer un poquito de ejercicio. Allá a echar maromas y a levantar fierro sin albur. No sean mal pensados. We're going to read some náhuatl. Les vamos a leer some náhuatl. Kenincate, ¿cómo están? No yo ligniguan. Amigos, hermanos del corazón. Friends, brothers from the heart, how are you? I'm not gonna try. Sometimes I try to do this like just cut it short in 3 minutes. We're just gonna let it run for as long as it is because these poems and now what deserve the time and attention. If you're learning an indigenous a language, indigenous language or Native American language, I salute you. You're doing good work. It's not easy sometimes because the resources sometimes are not available. So if you're one of those people that gather resources and presents it to other people, thank you for your work. So si es una de las personas que está estudiando una lengua indígena, te saludo, mis respetos. Gracias por su trabajo, especialmente si eres una de esas personas que organiza y enseña a otras personas como yo. Yo entiendo que a veces es difícil pues, porque pues las quieren borrar y el intento de mantenerlas vivas pues cuesta trabajo. A veces quiero cortar estos videos en 3 minutos, pero ahora los vamos a dejar correr porque estos poemas se merecen la atención. Las lenguas indígenas también se merecen la atención. Así como en otros lados del mundo hay gente que aprende diferentes lenguas, pues acá de este otro lado del charco, pues también hay muchas lenguas que aprender. Todos tienen lo suyo. Everybody has an opportunity to learn all these languages, and that's all I care for. That opportunity for people to learn. And then, of course, if you share, I'm learning from you too. If it happens to, the algorithm share with me, because sometimes the algorithm's a little wacky. Juelis, quizás. Juelis se ilhuit. Juelis se ilhuit. Tlastucayut ontlami. Juan ahcultepachulcayut on miki. Quizás un día se acabe el gobierno y muera la tiranía. Maybe one day, the government will end and tyranny will end. Huelis se ilhuit. Huelis se ilhuit. Huelis se ilhuit. Ahmo nemis in aque tlanahuatisnequi. Nian aque san tlalhuis tetlacamatis. Quizás un día no exista quien quiera mandar, ni quien se resigne nomás a obedecer. Maybe one day, there will be nobody that wants to tell people what to do, and nobody that just doesn't want to follow orders. Huelis se ilhuit. Ahmo nemis in ahque quixtequis in tequiu
tochan tanekawan, nian ahke kiasiahuascatequitilis, kiasiahuascatequitiltis. Quizás un día, no habrá quien robe el trabajo del pueblo, ni quien sea sujeto de explotación. Maybe one day, there will be nobody that steals from the town, and nobody that exploits the other. Welis se ilwit, welis se ilwit, welis se ilwit, ilwikakupa mitstuna, meetstuna, maske ukuk tunali, welis se ilwit, welis se ilwit, onies tepitzin tuyultlakushiyu, Juan okachi tlawel toyulpacayu. Quizás un día la luna ilumine el cielo, aunque sea de día. Quizás un día sea poca la tristeza y mucha la alegría. Maybe one day, the moon will light up the sky, even if it's in the day. Maybe one day, there will be little sadness and much more happiness. Welis inun ilwitl, ma ashan jeskiani. Quizás ese día debiera ser hoy. Maybe that day should be today. Hope you're having a good day. Timota, espero que tengan bonito día. Nos vemos al rato.